Историки, писатели, общественные деятели, преподаватели университета и школ района были приглашены в Дом культуры села Хваце. Управление культуры Дзауского района организовало мероприятие, где звучали рассказы и воспоминания, основанные на исторических фактах, через какие испытания и трудности пришлось пройти осетинскому народу, чтобы сохраниться как нация. Меньшевистская Грузия учинила настоящую карательную операцию – геноцид, истребляя народ по расовым, этническим и национальным признакам. Тысячи убитых и изгнанных с родных мест осетин, сотни сожженных деревень. По мнению историков, даже спустя 100 лет неизвестны точные цифры погибших и вынужденных переселенцев. Стадионы советон хицауад расидтысты Хуссар Ирыстоны Онӕй Душетмӕ. Уымӕн мӕ усы зӕххытӕ Онӕй Душетмӕ иугӕр ирон хъӕутӕ уыди. Дыууадӕсӕмы Гуырдзыстон договор Азербайджанимӕ хӕсгӕ кодтой, договор бакодтой ӕмӕ ардӕм се фсад ӕрбакалдтой. Мӕ сытӕрсыди уыдон фехъуыстат, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ цӕсӕмӕ 5000 мӕрдӕг ӕстыр цифра сты. Мӕджы мӕлгӕ хӕйбӕрса кодта. Фӕлӕ стӕй уым халератӕй мӕ сидӕртӕ лисгӕ та хӕйбӕрса кодта, мӕ цӕфтӕ стӕмӕ стӕг бойдӕнджы. Уӕд нӕй усы цифратӕ хъӕуы иууылдӕр иугъуызон. Ӕгӕрыстӕмӕй ма архивты ссардтам ахӕм фыстӕг дӕр мӕ мӕнӕ Альберт Сергеевич разагъта геноциды жертватӕ нӕй гӕнӕн зӕгъын 5000 уыдысты, 4000 уыдысты, уый нӕхи сайӕм. Ссардтам цифра 40 000. Фӕлӕ отчеты, йӕ партийы отчет уыди, ӕмӕ радта Санахъоты Владимир Аржеванович. Ӕмӕ уый отчеты фӕстӕфтӕ гуырзӕдӕн фӕхъыг уыдысты, нӕдӕр бауагъта 40 000 фыссын, ӕмӕ дӕмӕй ныффыссӕм 4000. Нӕ хъуыддагыл куы нӕ басӕттӕм, ацы фыдракӕнд геноцид кӕй уыди, уӕд ӕй дунейӕн дӕр нӕ бамбарын кӕндзыстӕм. Махӕн нӕ алы уд дӕр у хӕуийонг зынаргъ, ӕмӕ акӕса сасудтӕ фесӕфтам. Мӕ сын аргъ куы нӕ скӕнӕм, уӕд геноцидӕн йӕ бындур дӕр уыди хӕлд. История юго-осетинского народа полна трагических событий. Расстрел на Зарской дороге, Эрецкая трагедия, несколько войн, жертвами которых становились невинные жители Юго-Осетии. Каждый исторический период должен быть изучен, а будущие поколения должны знать историю предков, отметили участники мероприятия. Ничи нӕ хъуыды кодта, ничи мӕнӕ ӕхсӕв бакусу или куыстмӕ или мӕнӕ уыцы операци ма джинс исты бригадӕ вообще люди нӕ уыди. Сӕ алкӕмӕн дӕр уыдис Ирыстон бахъахъхъӕнын. Мӕ бахъахъхъӕдтой. Мах куы нӕ уӕлӕм, уӕддӕр нӕ сырдтӕ, нӕ нывтӕ, нӕ зарджытӕ, нӕ пьесӕтӕ, нӕ аивады хъуыддаг уӕддӕр джинисмӕ нӕ фӕлтӕртӕ дӕр зонджысты. Ӕмӕ уын стыр бузныг, абон чидӕриддӕр босӕттӕ кодта ӕмӕ хайад райста ацы мадзалы, иуылдӕр уын стыр бузныг. На мероприятии звучали осетинские народные песни, стихи, посвященные трагическим событиям в истории Юга Осетии. Осетия, как твой народ, помочь бы смог своим же детям. И нет в войне чужих детей, нет матерей от горя черных, чужих. За что, скажи, людей сожгли преступно обреченных? Роза Тедеева, Арнольд Харебов. Информационный выпуск «Сегодня».